La trachée, généralités sur la trachée. La trachée هي القصبة الهوائية. La trachée est un conduit fibro-cartilagineux. La construction تاع la trachée هذه تكون fibreuse ألياف, cartilagineuse غضاريف ولا غضروفات ولا غضروف. Faisant suite au larynx. جاي سوا سوا تحت larynx. Au niveau de la sixième vertèbre cervicale. كما هضرنا في larynx بلي يشد لنا ال vertèbre C4, C5, C6. C6 يخلص larynx يبدا direct la trachée. Elle est oblique, معناتها مايلة vers le bas et en arrière. هكا تكون دايرة. كي نروحو نخزرو ال corps من الجنب نلقاوها هي رايحة هكا كي شغل مايلة للداخل، رايحة en bas ورايحة l'arrière. هنا رانا l'avant، هنا l'arrière، en haut, en bas. هي تكون حاطة لتحت la trachée وتكون رايحة l'arrière كيما نشوفو هكا. بعدا elle est oblique vers le bas et en arrière pour se terminer à la hauteur de la vertèbre thoracique numéro 4. تخلص في la vertèbre numéro 4 thoracique، وكي تخلص سوا سوا في ال vertèbre T4 ديرنا une bifurcation تتفرع ل deux branches. Les branches يعيطوا لهم deux branches souches ولا les branches principales. كاين وحده droite وحده gauche كيما هكا. هاي la trachée تلحق la vertèbre T4 تديفيزا ل deux branches souches، وحده branche souche droite وحده branche souche gauche. Elle est légèrement déviée vers la droite par suite de passage de la crosse aortique. قال لك تكون شويه هاد la trachée تكون شويه déviée زعما منحرفه la droite باش تقدر تجوز la crosse aortique. هنايا وراونا la trachée، هاي ليك هنايا le larynx, la trachée، وهادوما les deux branches souches، وهادي هي la crosse aortique. هي اللي la crosse aortique هي اللي تخلي la trachée déviée شويه، معناها تنحرف شويه la droite. La forme تاع la trachée à la coupe، تسمى كي نديرو une coupe transversale, c'est un cylindre aplati. هو عباره عن اسطوانه كما نشوفوا، اسطوانه تكون مسطحه من الخلف. La portion cylindrique، تسمى الجزء الاسطواني اللي هو هذا، est formé par la superposition d'anneaux cartilagineux. هاي اللي كما نشوفوا لهنايا la superposition، تسمى تموضع تاع des anneaux حلقات غضروفيه cartilagineuses en forme de fer à cheval. كما رانا نشوفوا لهنايا la forme تاعهم fer à cheval. Fer à cheval اللي هي الحوافر تاع الحصان. وفي la trachée هذه كامل نلقاو de 16 à 20 anneaux. كل عبد شحال عنده؟ يبداو من 16 حتى ل 20 anneaux cartilagineux réunis entre eux par les ligaments annulaires. كما رانا نشوفوا لهنايا l'anneau cartilagineux، بعد يجي un ligament annulaire، بعد يزيد anneau cartilagineux, ligament annulaire، وهي رايحه حتى تلحق هذه la division تاعها. هذه في la coupe horizontale ولا transversale تاع la trachée هاوليك l'anneau cartilagineux، وفي la portion هذيك اللي تكون مسطحه، الجزء المسطح فيها يكون مكون من un muscle trachéal lisse, muscle trachéal lisse، وموراه كاين un ligament transverse. نروحو les dimensions. Elle mesure environ 18 cm de longueur، طول تاعها كامل la trachée 18 cm، et de 20 mm de diamètre، تسمى السمك تاعها 20 mm، et sépare le médiastin en deux régions. هنا ال médiastin شنو هو؟ هي la cavité thoracique, la cavité thoracique اللي تكون محصوره ما بين les poumons et pleure. La cavité thoracique هذيك نقسموها لزوج، médiastin antérieur و médiastin postérieur. Médiastin antérieur, médiastin postérieur، اللي يفصل ما بيناتهم هي la trachée. كما قالوا لهنايا 20 mm de diamètre et sépare le médiastin en deux régions, médiastin postérieur et médiastin antérieur. À la face postérieure تاع la trachée, la membrane prend le nom de la membrane basale. لهنايا la face postérieure كاين une membrane تغطيه كامل يعيطوا لها la membrane basale et comporte sur sa face interne، هاي اللي لداخل كيما قلنا les muscles trachéaux. في la face interne تاع هذيك la membrane نلقاو les muscles trachéaux اللي هما des muscles lisses. La trachée à sa face interne tapissée du muqueuse. داخل la trachée لهنا التجويف تاعها نلقاوها تكون tapissée، معناها معمره muqueuse مخاط comportant les glandes trachéales. المخاط هذا شكون يفرزو؟ يفرزوه les glandes trachéales. Et sa face postérieure, la face postérieure تاع la trachée est intimement liée à l'œsophage par le ligament de Luschka. La face postérieure تاع la trachée يكون مرتبط مع l'œsophage ب un ligament اللي يعيطوا له le ligament de Luschka. دوكا نروحو la bifurcation trachéale. هذه la bifurcation trachéale تصرا في la vertèbre thoracique numéro 4. Elle se fait de façon variable. تصرا بطريقة مختلفة ولا متغيرة. كل واحد كل عبد كيفاش. Soit par un cartilage particulier en forme d'Y. هدايا مانيش نشوفو انا Y، بصح نتوما شدو في راسكم بلي Y. هدايا هاد ال cartilage هو اللي يدير la déviation، كيفاش نقولوا la division تاع la trachée. هما قالوا لك en forme d'Y، هو ماهوش يشبه ال Y، بصح نشدوها en forme d'Y. يعيطوا له la carène cartilagineuse. هاد la carène cartilagineuse غير يلحقوا ليها la trachée صرا لها une division en deux branches souches, soit par un grand ligament annulaire ولا في بلاصه. كاين des fois كاين ناس la division تاع la trachée تاعهم تكون على مستوى la carène اللي هي un cartilage en forme d'Y، يعيطوا له la carène cartilagineuse. وكاين اللي تصرا لهم la division ما كاش هاد ال cartilage، كاين direct un ligament، تسمى تحبس، نحيو هاد ال cartilage، تسمى تحبس لهنايا في ال ligament annulaire هذا تصرا la division. تسمى هنايا ما كاش، تحبس هنا le ligament annulaire تبدا diviser لهنايا. هذه هي la deuxième كشغل la façon الاخرى اللي تصرا بها la division تاع la trachée، تصرا ب un grand ligament annulaire. تسمى la trachée تديفيزا بزوج طرق، يا اما la division تاعها تبدا par un cartilage particulier en forme d'Y اللي يعيطوا له la carène cartilagineuse، ولا كيما نلقاوش هاد ال cartilage، كيما يكونش هاد ال cartilage، تبدا la division ب le ligament annulaire، un ligament يعيطوا له la carène fibreuse. L'angle de la carène، دوكا راهم حابين دوك ندير المحور تاع la trachée. هذا المحور تاع la trachée، هذا هو المحور تاع la trachée هذايا. قالوا لك دوكا l'angle de la carène est environ 70%. حبوا يبينوا لك l'angle تاع هذه هاد le ligament هذا مع ال vertical، المحور، l'axe vertical تاع la trachée. كيفاش نديرو هادية؟ هنايا يحبس le ligament، هنا تبدا la division، تسمى هكا يدير هكا، اهو داير لهنا زاويه، هاي هاد الزاويه 70. هاهي قالوا لك l'angle de la carène، تسمى ما بين la carène هادية d'environ 70% réparti par rapport à l'axe vertical de la trachée. هاي لك تاع l'angle ما بين هاد la carène، هاد ال cartilage هدايا، la carène cartilagineuse، و l'axe vertical de la trachée تكون 70 درجة. بعدا عندنا دوكا نحوسو على l'angle الاخرى اللي هي l'angle تاع les deux branches. قالوا لك la trachée de 20 degrés، تسمى 20 درجة pour la branche souche droite. هاي لك ما بين la branche souche droite و ها هي la branche souche droite و l'axe vertical تاع la trachée نلقاو زاوية اللي هي 20 درجة. وقالوا لك pour la branche souche droite qui semble poursuivre la direction de la trachée. قال لك دوكا هاد la branche souche droite تبان كي شغل رايحه في la direction تاع la trachée، تبان presque verticale. هاهي نلقاها كي شغل presque verticale، تسمى رايحه شويه برك بزاويه 20 درجه. وقال لنا est de 50% pour la branche souche gauche, beaucoup plus horizontale. هاهي مع la branche souche gauche هكا هاد الزاويه اللي هنا 50 درجه. وقالوا لك la branche souche gauche تكون plus horizontale que la branche souche droite، تسمى تكون رايحه شويه افقيه، طالعه شويه على la branche souche droite. بعدا واش قالوا لنا؟ قالوا لنا la branche souche droite mesure 25 mm et la branche souche gauche 70 mm. دوكا قاسوا لنا هادو، هذه هي الطول تاع la branche souche droite وهذا الطول تاع la branche souche gauche. La branche souche droite الطول تاعها 25 ملم، تكون قصيره par rapport à la branche souche gauche تكون 70 ملم، تكون كبيره. دوكا نهضروا على les rapports de la trachée. Les rapports de la trachée, دوكا كاين les rapports, قسموا لنا la trachée ل deux portions. La portion cervicale تكون من الفوق تشد لنا les vertèbres cervicales و la portion thoracique تشد لنا les vertèbres thoraciques. نبداو la portion, نقراو les rapports de la trachée في la portion cervicale تاعها. La trachée, l'œsophage et le corps thyroïde sont englobés par la gaine viscérale. هذه la portion cervicale وين تكون جايه exactement? تكون جايه في الرقبه, le cou. حنا على بالنا بلي الرقبه فيها la gaine viscérale اللي هي مجموعه الاحشائيه تاع الرقبه. مجموعه الاحشائيه تاع الرقبه تكون مكونه من la trachée القصبه الهوائيه، l'œsophage المريء et le corps thyroïde اللي هو الغده السعتوريه اللي تكون محيطه ب le larynx. يكونوا كامل بين ثلاثه englobés كشغل متضمنين في la gaine viscérale اللي هي المجموعه الاحشائيه تاع الرقبه. Les rapports, نبداو ب les rapports antérieurs تاع la portion cervicale de la trachée. قال لك située dans la région antérieure du cou. La portion cervicale de la trachée جايه في الواجهه الاماميه تاع الرقبه. La trachée répond de la superficie vers la profondeur. دوكا نبداو نهضروا من la superficie من السطح la profondeur. Les rapports تاع la trachée, عندنا من la superficie نلقاو la peau اللي هي البشره et tissu cellulaire sous-cutané الانسجه الخلويه تحت الجلد. بعد عندنا هاو ال schéma اللي هنا يبين هنايا عندنا la peau هذه la peau و tissu cellulaire sous-cutané اللي هما الانسجه الخلويه تحت الجلد. بعد عندنا l'aponévrose cervicale superficielle. حنايا عند وشنو l'aponévrose cervicale superficielle? هي عباره كشغل على كيش نقولوا كشغل غلاف غلاف هذا يغطي les muscles يعيطوا له l'aponévrose هايليك. من بعد تحت هذاك la peau et tissu cellulaire sous-cutané نلقاو هاديه اللي هي l'aponévrose cervicale superficielle اللي هي هادي راهي بالكحل هنا راهم دايرين لها بالسهم. هادي l'aponévrose cervicale superficielle قالوا لك superficielle contenant les muscles sternocléidomastoïdiens. هاي elle contient le muscle sternocléidomastoïdien اللي هو هذا الروب الاحمر يعيطوا له sternocléidomastoïdien. بعدا عندنا l'aponévrose cervicale moyenne. L'aponévrose cervicale moyenne اللي هي هذه اللي راهم دايرينها بالكحل ثاني تكون تحت l'aponévrose cervicale superficielle. هاد l'aponévrose cervicale moyenne contenant les sterno-hyoïdiens et sterno-thyroïdiens اللي هما les muscles اللي يربطوا le sternum مع l'os hyoïde تاع اللي جاي فوق le larynx وال muscle اللي يربط ما بين le sternum et le cartilage thyroïde تاع le larynx اللي هما هامليك هاد الزوج هاوليك muscle sterno-thyroïdien, le muscle sternocléido-hyoïdien ها هاد الزوج. بعدا عندنا le corps thyroïde تحت l'aponévrose cervicale كامل نلقاو هدايا شنو هاد الصفر هو le corps thyroïde اللي هو الغده السعتوريه اللي تكون محيطه ب le larynx. هاوليك le larynx هذا تكون محيطه به هذيك الغده السعتوريه اللي جايه هكا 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 هذه هي. انا كملنا les rapports antérieurs تاع la portion cervicale de la trachée. نروحو les rapports postérieurs تما موراها سوا سوا واش نلقاو؟ نلقاو l'œsophage et le nerf récurrent gauche. هاي لك موراها نلقاو l'œsophage هادو et le nerf récurrent gauche. هدايا دوكا هاد la vue هادي كامل رانا في ال côté gauche رانا ندرسو في le côté gauche. تسمى تحت مور la trachée نلقاو l'œsophage et le nerf récurrent gauche. بعدا عندنا l'espace rétro-viscéral limité par la colonne vertébrale de C6 حتى ل T2. مور l'œsophage et le nerf récurrent gauche خلاص نكونوا رانا خرجنا من هذيك la gaine viscérale اللي هي المجموعه الاحشائيه تاع الرقبه. تما يبقى لنا ال vide. هذاك ال vide واش يعيطوا له؟ ال vide هذاك يكون ما بين la gaine viscérale تاع le cou و les vertèbres, la colonne vertébrale. L'espace هذاك يعيطوا له rétro-viscéral. علاش يعيطوا له rétro-viscéral? Rétro معناها arrière, viscéral la gaine viscérale تاع le cou. تسمى l'espace اللي هو ال vide الفراغ اللي يكون بعد وراء la gaine viscérale du cou اللي هي المجموعه الاحشائيه تاع الرقبه يكون limité من اللور. هاد l'espace يكون limité قلنا. وين حبسنا؟ قلنا بلي l'espace rétroviscéral اللي يكون مور la gaine viscérale du cou يكون limité من الوراء، يكون محدد من الوراء ب les vertèbres cervicales 6 و les thoraciques حتى ل T2. تسمى من la C6, vertèbre cervicale numéro 6 حتى vertèbre thoracique numéro 2. هذا ما كان واش كاين في les rapports postérieurs. دوكا عندنا les rapports latéraux، تسمى على الجانبين تاع la trachée. واش نلقاو؟ نبداو من كي شغل ملي يكونوا قراب ليها نبعدو. ها هي la trachée نايب بالصفر tibiale, deux branches souches هادوك. قال لك la trachée في les rapports latéraux كاين les lobes latéraux du corps thyroïde. وشنو هما؟ هاو le larynx، هاو ليك les lobes latéraux تاع le corps thyroïde اللي هو الغده السعتوريه. الغده السعتوريه تاعنا تكون فيها deux lobes، les deux lobes هادوما يكونوا latéraux على الجانبين. هادو هما الاولانيين. قال لك et leurs pédicules vasculaires. هادوما les lobes باينين تصرا لهم vascularisation ب les artères و les veines و les lymphatiques و innervation ب les nerfs. لهنايا في هاد les pédicules vasculaires هي المناطق اللي يتجمعوا فيهم les artères و les veines و les lymphatiques اللي يغديو هاد le corps thyroïde. تسمى لهنا هاهم ليك les artères اللي يغديوه، زعما par exemple راني نرسمهم برك هاكا، ونزيدو les veines ونزيدو les lymphatiques. تسمى هاد الزوج اللي هنا وهادي اللي هنا، هادوما les deux pédicules عيطولهم les pédicules vasculaires du corps thyroïde. D'accord. بعدا قالوا لك les parathyroïdes inférieurs. وشنو هما les parathyroïdes inférieurs؟ هدايا هو le corps thyroïde تاعنا. Le corps thyroïde تاعنا يكون مكون من ربعة parathyroïdes. هادي وحدة منا، وحدة منا، وحدة منا، وحدة منا. هادي parathyroïde supérieure تكون gauche، parathyroïde supérieure droite، parathyroïde inférieure gauche، parathyroïde inférieure droite. دوكا هو واش قال لك؟ قال لك تكون limitée par les parathyroïdes inférieurs. La trachée تاعنا من تحت تكون محدده latéralement ب les parathyroïdes inférieurs اللي هي هاد الزوج اللي يكونوا من تحت، les parathyroïdes inférieures gauche droite تاع le corps thyroïde. هادو هما les parathyroïdes، كيشغل هما كيشغل غدد داخلين في الغده هكا، هما غدد صغيره داخلين في الغده السعتوريه. هذه هي. بعدا قال لك les nerfs récurrents, la chaîne sympathique récurrentielle et l'artère laryngée inférieure. دوكا قال لك les nerfs récurrents اللي هما les nerfs اللي هضرنا عليهم في ال cours تاع le larynx، يقولوا لهم les nerfs récurrents. هاي لك la trachée، هادي la trachée. Les deux branches souches تاعها. La trachée هادي يجوز عليها nerf récurrent اللي هو تفرع من le nerf vague ولا le nerf 10 اللي هضرنا عليها في هذاك ال cours تاع le larynx. قلنا بلي le nerf vague هاولي كيدير لك تفرعات، يكون un nerf récurrent. Le nerf récurrent هدايا اللي يدير لك l'innervation تاع كامل les muscles تاع le larynx à part le cricothyroïdien. و كاين واحد ال nerf تاني واحد اخر اللي هو le nerf laryngé supérieur. Le nerf laryngé supérieur اللي يمد لنا deux branches, une branche interne و une branche externe. La branche interne تاعو اللي يدير له l'innervation la muqueuse du larynx، و la branche externe تاعو درنا l'innervation، la branche externe تاعو درنا l'innervation تاع هذاك le muscle cricothyroïdien. هو واش قال لك لهنا؟ قال لك le nerf récurrent يكون كاين واحد منا وواحد منا، كاين واحد gauche وواحد droite. هذا هو le nerf récurrent. هذا راهو طالع ولا يعيطوا له le nerf laryngé inférieur. هدايا le nerf récurrent يكون تاني من les rapports latéraux تاع la trachée، يكون جاي على الجوانب latéraux، الجانبين تاع la trachée. كاين la chaîne sympathique récurrentielle. La chaîne sympathique récurrentielle وشنو هي؟ هي شبكه تاع le système nerveux végétatif sympathique. كشغل شبكه، كاين شبكه منا، شبكه تاع les nerfs، وشبكه منا تاع les nerfs. هاد الشبكه كشغل هي المسؤوله على l'innervation involontaire تاع هاد la trachée، هي المسؤوله على التقلصات تاع les glandes trachéales هكا. وعندنا l'artère laryngée inférieure اللي هضرنا عليها. L'artère laryngée inférieure اللي هي. تفرع من l'artère كي شغل elle naît de l'artère thyroïdienne supérieure. كيما هضرنا في ال cours تاع ال larynx، قلنا بلي l'artère thyroïdienne supérieure هاي ليك هذه l'artère thyroïdienne supérieure تمد لك زوج تفرعات، تمد لك l'artère laryngée supérieure, l'artère laryngée inférieure. L'artère laryngée supérieure تتاناستوموزا مع l'artère laryngée postérieure، درنا une anastomose معاها، و l'artère laryngée inférieure تتاناستوموزا مع ال côté تاعها مور ما perforer، مور ما تثقب هذيك واش اسمها la membrane cricothyroïdienne، كي تثقبها دير anastomose مع روحها. هذه هي تسمى l'artère laryngée inférieure، هي التفرع الثاني اللي يجي من l'artère thyroïdienne supérieure. قال لك en dehors de la gaine viscérale. C'est bon، رانا خرجنا من la gaine viscérale. هذه كاع هذه هي la gaine viscérale du cou، اللي هي المجموعه الاحشائيه تاع الرقبه. كاين répond au paquet vasculaire jugulo-carotidien. كاين هاد le paquet vasculaire اللي هو هذا، برا المجموعة الإحشائية تاع le cou نلقاو un paquet vasculaire اللي هو مجموعة تحتوي على أوعية دموية و les nerfs. هاد ال paquet vasculaire يعيطولو jugulo-carotidien. علاش يعيطولو jugulo-carotidien؟ Parce que يحتوي على la veine jugulaire interne, la carotide primitive، يا اما gauche يا اما droite، دوكا على حسب ال côté اللي رانا فيه، وفيه le nerf pneumogastrique ولا يعيطولو le nerf vague ولا le nerf 10. دوكا نروحو la portion thoracique. رانا شفنا les rapports تاع la portion cervicale de la trachée، هادو هما. نروحو la portion thoracique de la trachée، الجزء اللي جاي مقابل les vertèbres thoraciques. Cette partie répond en arrière à la face antérieure de l'œsophage. دوكا نهضروا على la portion thoracique de la trachée، من الخلف تاعها، تسمى موراها تكون مقابلتنا la face antérieure de l'œsophage، الواجهة الأمامية تاع l'œsophage جاية سوا سوا مور la trachée, auquel elle unit par des tractus fibreux lâches permettant le glissement des deux organes l'un par rapport à l'autre. قال لك باللي la trachée تاعنا تكون مربوطة بمسالك. هاد المسالك وشنو هما؟ قال لك مسالك ليفية lâches، كي شغل هاد المسالك تلقى روحها. هاد المسالك وشنو هما؟ هما عبارة عن فراغات يكونوا ما بين les organes. هادوك الفراغات اللي يكونوا ما بين les organes يسمحوا له les glissements تاع les organes كي يكونوا نمشوا. دوك حنايا كي نمشوا، les organes تاني يقعدوا يتحركوا. كي يتحركوا تسمى يصرى un glissement ما بيناتهم. هذاك le glissement ما بيناتهم يكون، اللي يسمح بهذا le glissement هما les tractus اللي يكونوا متحدين في la trachée. هذا ما كان. بعدا قالوا لنا la face antérieure de l'œsophage، الواجهه الاماميه تاع l'œsophage, déborde la trachée sur sa gauche. كيما رانا نشوفوا لهنايا، هاي ليك la trachée، هذا le côté gauche وهذا le côté droit. هذه la trachée. قال لك دوكا l'œsophage, la face antérieure تاعها، الواجهه الاماميه تاعها، قال لك déborde la trachée sur sa gauche، معناها تنحرف شويه على la trachée في la gauche تاعها. هاي لك la trachée تاعنا، هاي نديروها هكا، وموراها عندنا l'œsophage. ها قال لك دوكا l'œsophage يبدا يروح لل gauche، يبدا يروح لل gauche، يبدا يرمي يروح لل gauche، و la trachée تبقى مكمله الاخر تاعها، تبقى مكمله الطريق تاعها حتى تصرى la division. ها هي. هذا واش قلنا. قال لك la face antérieure de l'œsophage، اللي هي الواجهه الاماميه تاع l'œsophage, déborde la trachée، معناها تروح تبعد على la trachée sur sa gauche، في ال côté gauche تاعها, d'où formation d'un angle trachéo-œsophagien. بعد كي تنحرف يبدا يتشكل لنا un angle اللي هو زاويه. هاي ليك هاد الزاويه. قال لك trachéo-œsophagienne تكون ما بين la trachée و l'œsophage وتكون gauche parce que رانا في ال côté gauche, où chemine le nerf laryngé inférieur. قال لك دوكا في هاد الزاويه يطلع لنا le nerf laryngé inférieur، يجوز عليها direct. هاد الزاويه يجوز عليها ويطلع le nerf laryngé inférieur، ولا يعيطوا le nerf récurrent gauche, qui provient du nerf vague. كما قلنا من قبيله، le nerf laryngé inférieur هو تفرع جاي من le nerf vague ولا le nerf 10, après être passé sous la crosse aortique. هاولي كيما رانا نشوفوا لهنايا، le nerf vague كان هنايا، le nerf récurrent gauche ولا le nerf vague يبدا. يمد التفرع تاعو اللي هو nerf laryngé inférieur. هذاك le nerf laryngé inférieur يدخل ما بين هذيك الزاويه, l'angle trachéo-œsophagien, ويبدا يطلع هكا، يدخل في هذيك الزاويه, l'angle trachéo-œsophagien، بعدا يبدا يطلع. هذه هي. بعدا être passé sous la crosse aortique. كما راهو يبان لهنايا، راهو passé، تسمى جاز تحت la crosse aortique. هاي لك la crosse aortique. دوكا le rapport essentiel à sa partie inférieure. قال لك دوكا le rapport essentiel، اللي هو العلاقه المهمه تاع la portion thoracique de la trachée. وشنو هي هاد العلاقه المهمه؟ قال لك à sa partie inférieure، في la partie inférieure تاع la trachée، لتحت كامل تاع la trachée، من تحته. قال لك ça se fait avec la jonction des deux segments ascendants et horizontal de la crosse aortique. قال لك العفسه المهمه كامل اللي جايه، هاي ليك la trachée تاعنا، هذه هي division تاعها. قال لك بلي كاين rapport مهم جايو من التحت. وشنو هو هذا ال rapport المهم؟ هو la crosse aortique. وين exactement؟ هاي ليك la crosse aortique. قال لك منطقه الاتصال ما بين le segment ascendant تاع l'aorte و le segment horizontal تاع l'aorte. هاد la jonction ما بيناتهم تعتبر un rapport essentiel, la portion thoracique de la trachée. Le rapport essentiel à sa partie inférieure de la trachée قال لك se fait avec la jonction des deux segments ascendants et horizontal de la crosse aortique. كتقولنا شنو هو le rapport essentiel تاع à sa partie inférieure de la trachée؟ هو la jonction، الاتصال تاع le segment ascendant de l'aorte et le segment horizontal de l'aorte. هذا هو le rapport essentiel. ماذا قال لك au-dessus؟ تسمى رانا فوق la trachée. La trachée est longée par le tronc artériel brachiocéphalique. هاوليك، قال لك من الفوق هدايا اللي راهو لهنا، هذا خصنا دوك نعاودو ب couleur واحدة أخرى. هاوليك هذا، هدايا هو le tronc artériel brachiocéphalique اللي تصرى une division، يمد لنا l'artère subclavière droite و l'artère subclavière droite و l'artère carotide primitive droite. قال لك باللي le segment au-dessus de la trachée est longé par le tronc artériel brachiocéphalique qui va croiser obliquement la face antérieure. قال لك دوكا la trachée تاعنا تكون ممتدة من الأمام، كشغل من الأمام يجوز عليها امتداد. وشنو هذا الامتداد؟ هو le tronc artériel brachiocéphalique اللي هو تفرع تاع l'artère تاع l'aorte. L'aorte فيها تفرعات، ما بيناتهم le tronc artériel brachiocéphalique. هذا le tronc artériel brachiocéphalique يجوز على la face antérieure تاع la trachée ويكروازيها obliquement، شغل يجوز عليها obliquement، يقطعها obliquement à sa face antérieure، في واجهتها الأمامية. Le segment horizontal de l'aorte، اللي هو هذا le segment horizontal تاع l'aorte de la crosse de l'aorte marque son empreinte sur la trachée. تاني كيخلي الأثر تاعو على la trachée، كما le segment ascendant مدلنا la trachée، خلى الأثر تاعو على la trachée، هذا تاني يخلي أثر على la trachée. وشنو هو هذا الأثر؟ Vers le haut، تسمى من الفوق لهنا فوق la trachée يجوز تانيك عليها la carotide commune gauche، اللي هي هذه اللي هنا عيطوا لها la carotide commune gauche, l'artère carotide commune gauche qui longe le flanc gauche de la trachée، اللي يجوز على الجزء ال gauche، رانا في الجزء ال gauche لهنا تاع la trachée. Elle est accompagnée par le nerf vague، وتكون accompagnée تانيك par le nerf vague. Le nerf vague تاني يجوز عليها. دوكا هاي ليك دوكا هذه هذاك رانا في ال côté gauche تاع la trachée. La trachée جايه منه، نقولوا هدايا هي l'artère هذيك، l'artère carotide commune gauche، يكون لاصق معاها سوا سوا، طالع معاها le nerf vague gauche، تسمى طالعين كيف كيف جهه واحده. كما هو قال لك لهنايا، elle est accompagnée par le nerf vague gauche. À sa partie inférieure، دوكا رانا في la partie inférieure de la trachée. قال لك près de la bifurcation، قريبه من la bifurcation تاعها، la trachée est croisée par la crosse de la veine azygos. كما راهي باينه لهنا، هاي لك قريبه من la bifurcation تاع la trachée. قال لك la trachée تكون كشغل تقطعها. La crosse de la veine azygos. La crosse de la veine azygos تكون عندنا هي la veine azygos, le médiastin postérieur, بعد دير لنا la crosse تاعها حتى تجوز le médiastin antérieur. تسمى تجوز la face antérieure de la trachée. هذه هي قال لك à sa partie inférieure تاع la trachée, près de la bifurcation, قريبه من la bifurcation تاعها, la trachée est croisée par la crosse de la veine azygos اللي هي هذيك la crosse. هذه هي la crosse de la veine azygos تقطع la trachée تاعها قبل la division تاعها, qui passe du médiastin postérieur, la veine azygos تكون في le médiastin postérieur, passer حتى le médiastin antérieur pour se jeter dans la veine cave supérieure. باش تتجوتا هذه هي la veine azygos تكون في ال médiastin postérieur ومن بعد تكروازي la trachée باش تروح le médiastin antérieur ومن بعد باش تروح direct pour jeter dans la veine cave supérieure اللي هي هذه. Plus haut, donc الفوق كامل تاع la trachée, elle est croisée, تتقطع, de haut en bas, من الفوق للتحت, et d'avant en arrière par le nerf vague droite اللي هو هذا ها هو. قولك plus haut تسمى من الفوق كامل تاع la trachée تاع la portion thoracique تاعها. La trachée تاعنا, elle est croisée, تكون مقطوعه تسمى تقطعها يقطعها le nerf vague هدايا, le nerf vague droit, de haut en bas, من الفوق للتحت تسمى من الفوق للتحت, et d'avant en arrière, من الامام الى الخلف تسمى يجوز عليها obliquement من الامام الى الخلف ومن الفوق لتحت. Le nerf vague هدايا هو اللي يقطع la trachée. هذا واش فيها. هذه هي la coupe horizontale. لهنايا كيف كيف لهنايا قلت لكم نقولوا بلي هذا ال côté gauche وهذا ال côté droite. دوكا la vascularisation et innervation تاع la trachée. Les artères اللي يديروا لنا la vascularisation تاع la trachée اللي هما les artères thyroïdiennes inférieures. L'artère thyroïdienne inférieure اللي تمد لك la bronche اللي هي l'artère laryngée postérieure. وكاين les artères bronchiques اللي هما les artères اللي يغديو لك les bronches souches تاع la division تاع la trachée و les artères mammaires internes اللي يغديو لك الغدد اللي يفرزوا الحليب عند المرأة. Les veines, elles se jettent dans les veines thyroïdiennes inférieures. شوفوا les artères كيف كيف مع les veines. كيما قلنا les artères دائما يتبعوا les veines, les veines دائما يتبعوا les artères. هنا واش قالوا لك؟ Les artères se jettent dans les veines thyroïdiennes inférieures. لهنايا les artères thyroïdiennes inférieures ولهنايا les veines كامل تاع la trachée se jettent une seule veine اللي هما les veines thyroïdiennes inférieures et les veines œsophagiennes. Les veines œsophagiennes هما les veines اللي يدو le sang veineux من l'œsophage اللي هو المريء. Les lymphatiques, les lymphatiques تاع la trachée, les lymphatiques issus d'un réseau sous-muqueux. قال لك جايين من un réseau شبكه تكون تحت المخاط هكا, se jettent dans les ganglions de la chaîne récurrentielle et accessoirement dans les ganglions prétrachéaux. وشنو هي la chaîne récurrentielle؟ هي عباره عن شبكه معمره ب les ganglions lymphatiques تكون محيطه ب la trachée وتكون تحت المخاط تاع la trachée. هاد الشبكه, la chaîne récurrentielle, les ganglions de la chaîne récurrentielle lymphatique هي المسؤوله على la vascularisation lymphatique تاع la trachée. و accessoirement كاين تاني des ganglions مسؤولين على la vascularisation lymphatique تاع la trachée اللي هما les ganglions prétrachéaux, des ganglions عقد يكونوا قراب من la trachée تاني. L'innervation تاع la trachée, كاين les nerfs pneumogastriques اللي هما récurrents gauche et droite. Les nerfs pneumogastriques اللي هما les nerfs كيمدوا لنا des bronches collatérales اللي هما les récurrents droit et gauche هذوك اللي قلت لكم طالعين قبيلو و les ganglions cervicaux et les premiers ganglions thoraciques de la chaîne sympathique. دوكا هادية هدايا لهنايا هو النخاع الشوكي. هذه هي المادة الرمادية تاعو. يمد لنا لهنايا هادوك les nerfs وكاين واحد ال nerf ما بيناتهم يكون فيه عقدة هكا هذيك الانتفاخ اللي جاي هكا. هادوما les ganglions cervicaux يكونوا في les vertèbres cervicales ويهضر على هادو و les ganglions thoraciques يكونوا في les vertèbres thoraciques. هادو هما اللي مسؤولين على l'innervation تاع la trachée. قالوا لك هادو هما les ganglions تاع la chaîne sympathique. تسمى هاد وشنو هي la chaîne sympathique؟ هي عباره عن شبكه مسؤوله على l'innervation involontaire تاع la trachée.